Hayvanlar alemine dair ilginç bilgilere devam. Bal arılarının beyinleri bir susam tanesi kadar küçük olmasına rağmen görsel desenleri işleyerek yüzleri ayırt edebiliyorlarmış. Bilimsel deneylerde arılar şekerli su gibi ödüllerle eğitilmiş ve ardından farklı yüzler arasından doğru olanı seçebilmişler. Arılar yüzleri bir bütün olarak değil, parçalı desenler halinde algılıyorlarmış. Göz, burun ve ağzın konumunu bir harita gibi öğreniyorlarmış. Bu öğrenme kısa süreli değilmiş ve öğrendikleri yüzleri hatırlayıp tekrar tanıyabiliyorlarmış.